Mel-iyi-d d acu i trebḥeḍ a win isseɣzafen iles. Mel-iyi-d d acu i trebḥeḍ a win isseɣzafen iles. Ẓriɣ ma tessnem taɣect-agi, normalement tessnem-tt, d yiwet tezlit i iɣenna Mhenni Ɛemrun, ad t-yerḥem Rebbi, acḥal iseggasen ayagi tura. Daymen tettɛedday-d d'ailleurs di radyuwat, attan internet ttwalin-tt aṭas yemdanen. D acu-tt lḥaqiqa? Lḥaqiqa taɣect-agi-nni tewwi-d ɣef nnmayem, nnmayem, wid yettawin lehdur gar wiyiḍ. Wa ad as-yeḥku akka, wayeḍ ad as-yeḥku akkagi. Ad yettawi lexbarat ur ṣeḥḥan ara, tiswiɛin bac ad tt-isker, ad isker times gar watmaten, gar taysetmatin. Donc, d tagi mi qqaren nnmayem, Rebbi ur t-iḥemmel ara, yekreh wid yettawin nnmayem, ad ten-iɛaqeb, bien sûr. Ɣef wayakini, ass-akini, sliɣ-as i ccix yenna ɣef temsalt-akini belli ur ilaq ara lɛebd ad kecmen deg wayakini. Plus que ça, yenna-d ccix, sliɣ-as i ccix yenna belli même wid yesmeḥsisen i wid yettawin nnmayem, mumnen-ten, ula d nutni ttikin di ddnub, ula d nutni ad xellṣen, axaṭer ma umnen yiwen yettawin gar wiyiḍ, yettawi yettarra, akken qqaren, yesseɣzaf iles-is, ma tumneḍ, ula d kečč yezmer lḥal ad ak-id-yenser, ad tawiḍ ayen i k-id-yenna, ad tefkeḍ i wayeḍ. Donc, ɣef wayakini, yelha leḥder, ilaq imdanen ur keččmen ara di lɛeb-akini, surtout aql-aɣ tura yiwen n lɛahd anda di internet llan ttawilat kter n zik. Zik ad truḥeḍ ad twaliḍ lɛebad wid yettawin gar wiyiḍ, ttruḥun i tqernit ar tayeḍ, i taddart ar tayeḍ, i tɣiwant ar tayeḍ, ttawin gar watmaten, tiswiɛin skarayen-d iɣeblan imeqqranen, ssawaḍen même, skiddiben ɣef wiyiḍ, akken t-id-yenna ccix, yenna-d ssawaḍen tiwaculin beɛzqent, il y a des divorces, il y a aṭas n leḥwayeǧ i d-ttawint nnmayem ticki ara d-ilin. Donc, tura yella ttawil dɣa n matériel-agi d-yennulfan akkagi akkit, les portables, Facebook, TikTok, tiswiɛin ad twaliḍ lɛebad ttawin-d lekdeb ɛinani di TikTok, di Facebook, ad ruḥen ad gren lekdeb d ameqqran ɣef wabɛaḍ bac ad cemmten, bac ad ssekren lɛebad fell-asen, akka, wulfen xeddmen takini zik de façon artisanale, tura moderne i xeddmen, yettawin nnmayem, nnmayem moderne tura, di TikTok, Facebook, Instagram, akked wiyaḍ nniḍen. Donc, ilaq, ccix iwella-d ass-akini, yenna-d ilaq ad tbeɛdem ɣef temsal-akini, nnmayem diri-tent, ttawint-d ḥaca ccer, u ccer ikreh-it Rebbi, iḥemmel aya wid ixeddmen lxir. Plus que ça, yenna-d, sliɣ-as i ccix yenna belli amer lebɣi lɛebad ad ttɣiman bac ad ferrun ticki ara walan atmaten mxalafen, tisetmatin mxalafent, ad yili i kul mkan, i les quartiers, les villes, di anda llan yemdanen, ad ilin d tirebbuyaɛ akkagi ara iferrun gar watmaten, au lieu ad skarayen, ad rnun lgaz i tmes, ad ttuferrun, ara ferrun gar watmaten, bac ur ttnaɣen ara, bac ur d-yettili ara wayen n diri way gar-asen. Voilà, d waki sliɣ, aṭas leḥwayeǧ i d-yenna ɛla kulli ḥal netta, nekk mačči d ccix, nekk wwiɣ-awen-id kan, sliɣ-as i ccix yenna, ayen d-ṭṭfeɣ akkagi, wwiɣ-t-id yid-i, nniɣ-awen-t-id, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, staɣfir Llah.